o te toi whatalo ka whole mai moanga lo tātu nune whua tātou wheloi le nei aso mātango fia i le lofa maleanga le leo le tua e le manatolo maulunga le oina le masina i lo tu soi fua maua ma lo tau langi mama i le ua tātou wheloi e fo i le nei tai au mātango fia e momo atu i tātou tala na sia i le komiti le tāpenanga le tuto tasi le vaenga o tu unga fautasi le tātou malo mō tāpenanga le ono sumarifatu sanga talo tuto tasi Samoa nisi o fautasi tono Amerika Samoa o le whamoe moenga ina i tulimta ia ma tai tūtu langa e pe o na iai e le whamoe moe o le masi i mai leo le 5 pito i lunga o fautasi lea sa whaumia ina e tu unga fautasi po whainga mea le tai le malo Amerika Samoa e tau vai le tau banga o tu unga fautasi ale tātou watono o whailoa e le fionga le ataua Samuel of Msanga le sukomsina lango leo le mtanga duanga leo o lo te fono i le komiti lea o le ai nisi o fautasi e au fia le 5 pito i lunga o le malo Amerika Samoa o le ale mawhai ona malanga mai ono le tūlanga toe whaale leia o fautasi e pe ona yes tūlanga na a fia i le mai ai o le whamoe moe fo ipo tūnga fautasi le malo Amerika Samoa ai ua iai nisi o fautasi e le iau fia i le 5 pito i lunga le ua mailo la tau mana onga la do te fia sui tūlanga ma fia tau vai i le tūnga fautasi lo tātou no o i la tō na malanga i le wha moe pe o na au fia ai i a le ofisa silo le pulenga mtanga luenga le palemia ma ka peneta e fionga anga filito mno siam leo le fionga sukom sino mtanga luenga leo mfalpui ma leo la tō futaina le fionga le iantaua Samuel o Msanga ka pe le konsula o Samoa i Amerika Samoa le sunga le ngoma tua ia fata le usa Brian Kaio ma le sui o le ofisa upu lea na fata siatu i lea faa moe inisio tātou tala wa ala langa fia ma pepese e ala i sa unoanga ale a fioanga po le mamalu le tunu o lo alalam papa ao i le tumalo sa fata ina ua wha mautu vaenga mule tu ina tu mal sai nia lea o vaenga mole wha matu ina mai o le wha unianga lea o vai ina ele se fulu miliona ta la mai ni usila mo tangata o le tumalo sa fata o se whapoponga le nei o le nei tala o le anganga whaafikai i le fionga hoi pāle mia ma ka pingeka ia onga o mawhai onga la ko mga kumai li ngi kumalo onga kulanga whangakulo wa whai ngai ia o ke konga onga le anganga whaafikai e whaafikai ai la ko mga kumai hoi li ngi kumalo hoi ni ka mawhai ngā le fionga whai pule al ngi kumalo ia a o lo lang suala ko whakingo i kaunga iai o le fifianga chili o lewa la lata ile te me mo ai le famanianga pe ona sile fia foi le malo le tunu le ona chali ngale so mato tu malo nei pe cha el fifianga no lewa ata to tau le tulango ni aso mal fa moi o lo la ia la ngona fa suyo le tu malo o la ngona fia ona fotfanga itia ona lewa vai lewa fa tino ngal fa o ni fa moi sila fia na whatulanga e le whainga malo le paia inga lona sifuru malifitu le ana te ia le fionga sa papito fia me Naomi Mataafa e na o le 2 miliona e whamtu atu lea mo le tu malo sa whata mo le a fianga o le waa lea le malo New Zealand le na ngoto i ngā tai whale o sa whata ai o le 8 miliona le a wha safua atu lea mo matanga duenga isesio i la tō o lea na ngā rurue i le tūlanga o le tūlai mai o le whaolave ai le pale mai o le whainga malo le fionga la uli le mani tole o te pola tai vau Forces Smith lea na sui ai lea whai unga ma toi atu ina atu ai le se 4 miliona antoa e tufa lea ma whaasoa mo tangata o le tumalo sa whata lea lo pito sino na pangatia i le tūlai mai o le whaolave pe o na liki ai le suhau i lunga ngā tai whale a o loo wha moe tele le tumalo mo le whonga tau mawha ma sa ilingo tupe mai le ngatai whale. Inisio tātou tala
na tulanga ese tulanga matango fie pe ona iai ele wina ma le tufaina leo niso tu spasi ia onga po short courses le sa fatinaina ile no fanga po ila tau o lo au mau matuli fasalanga i tu tonu o le whale pui tanu malala na ngā lulue whaipaanga ia le tātou official le whale pui tanu malala ma le mtanga duenga o leo ma le ola toi fuataina whapea fo'i ia le ngā lulue whaipaanga male malo au setalia lea na mawhai ona whaatino nei a onga i le ngata o le saonga le mu ai o le si tia mawalunga fo'i leo le tomai e ala le whaatinonga o nisi o nanga tasi le tamo whainga ale pulenga le whale pui ina ia o tawina i lantou ma toi whaia sesi amatanga fau se swinga mai leo langa le mawhai ona a ngā ia tua i le mahe ai o na tuli o whaasalanga ma whaonga ina poto ma tomai e pea o na hao ina mai au onga le nei i le ngata le tau singa o a inga e whapea fo'i le maua i o tupe maua e tau tua ina ai a inga nu umai ka le sia na mōli mawina ia i la tau sa whapea nao na o tau wina i nei a onga ua whaungi eina e tūlanga o to spasi e leo se teimi mua leo ua viso soni mai eile malo o au se talia i le pulenga le whalpui ma le mtanga luenga o malu le malo e pei ona iei nei a onga taua lea ua whai wina male manuia le na amata mai lea su se fulu o le masina le nei o Aperila. Inisi o tātou tala o le whai o upula lafo ma le tūlanga o sa wanga i le tino e whaasanga lea i lantou o loo a vea malau whali lantou te whaatau teia ta alonga o se tūlanga e le manuia. O le whaiunga le bai aso na te mwai tuneina tu lai mai ai se tasi fo'i o whaapita auli nisi o ta alonga laka pi sa whaatau teia le whaiunga le bai aso. Le lava na mōli mawina ai le tuli e nisi o manu le tunu o le sa ia whaatino le ta alonga ina ia whaatino ai whaonga lima. O se tūlanga o whailoa ai ia le langona whaanoa noa e pe ona sa noa ai ia le superstene o le social of ali ia Samoa le fionga tanga loa taoa, ri i whanupenga e tusai male nei mata upu. Ua umo na pasia mato ia mato protocols e uia. Ia i lalo le whaamalo leo. Mai a line lava i le ia fo ia inga mtu la fono lakpi Samoa po le unifatina. So se assaulta pe verbal pe abuse. Ro ia lava tu la fono. So afa pe en fai lava lo fali o memo mua. Fai lo fali o tau fitalonga. Ia sau show ia le red card. Ona ilo mai le commit. O tangata le fasino ia le red card. Tangata la na watatau ona remove ese ma area le. O ina ton ai ele o tupu na me. E sa maton fai sa tupu. Ona mo tele man na foi le o tangata le o tu fima tamata. Ai pila ver tu la fono le ai pila o le fanga ina tu la fono. Ma wala o tu fatu tu la ia. So le ala sa maton fai activity longa ia tumi tau. E fai ala si tele o tangata na mato showing ai le record. Ma ai tu lo commit. O tu lo commit tu li tu. So inala le mo telo e work la le. O tu la fono na wale va na ia tu la fono na ese ase mo tu mai. So va o le si va enga. Lo ia la tu la fono ava pe o wong honga ia le. Ia na ave le case e o la case le malo e lunga la mal o le mana onga tangata le wa afia le victim e ave na case le e a fo ia au malo e ka kuia onga e le o so ai ngala le fali o alon fa na o le o Samoa lai fai mai tono ngal nei fa le fali ma tote popole ai molo lato sangole mo matuta lo fai matua ia matuta lo fa manuman il matonga ring nei te wole indi se fa wa wona ring ma ko ka le fai ka mo al ma ko wala ke mi ngela ka mo fai ya wa me ka mi ke fa wa na ring Mane tātou tala muli olo o manuia ia le tulanga i le taita ia le atunu o e pei ona to e se ai mo Samoa nga iantu i New Zealand ono le tulanga o tong fitinga masiaki fa fomai ua whailoa i lunga se upenga ta whailangi le tūlanga e pei ona vala ai le antunu uma le taitai o le antunu le pei ona sauno ai ma ia tā ua ai
o le malanga antu ia tunu u e pe ona iai ia le fa moe to e se ai o se siaki lea na fa tu la fonoina le tulanga e pe ona fa tino ele ta tonga i lona ao mai o lo so longa le lei o lo iai le fa moenga o le fa unga o le nei vai aso o le atoi tali uma iai lana whainga malanga po le se ninga mtangi ma i tutono la tātou no na mori mawina fo'i ia le whaalawi loa le vang whai le whaatutue le atua sa mo tasi le ana whaatautia le whaiunga le vai aso le tumalo vai maunga no meritolu le fo'i na sao noa i lunga upenga whaon nei o na po tulanga o so tainga le te tai o le atunu ufa pe fo'i le te tai o le vang whai ma se tulanga wai loa ma mautu ai le wha mauni ngolo so longa le lei ma lo mau fo'i le malosi Wana o se whainga malanga o sa toi whatu langa e siaki ai lona ao o lea na whatino i tau tonga e pei ona si i ngase tuai lea mtanga o le nei tau sanga. Tau lunga tātou tala e pei ona tātou mafuta le nei aso tātou whiloa i le aso a tai a wha soi tuaia.